Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaldawan ti graduation. Nadlaw ni Eileen, ti kanayon nga itatalyaw ni Jonas, iti ayandakan ni Suset. Kabayatan na, idinausawan ni Conrado, nakunana, amapan iti nakaangayan ti graduation. Papagayam, denggan ti tuloy ta seriya tayo italawas na pauluan. Gura, ken aya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay, anyat oras itan, Conrado. Nalpasan ti graduation. Ay, Inturog mo, tanabartek ka. Ay, anya kat day tangamin agalad mon, aya. Kunakmat ng amasapa ka asumangpat. ay awan nga ro, dahil ko nakagmarcha akuma. Ay, no saan ka apaliwawang, nagmarcha ka kuma ako nam. Ay, di ta ka man laangan. Makapasuron ka alaklakayan. Sayang. Jak nakapagmarcha. Ay, saanin nga imay ni Jonas dito'y ayan kaw, ta nagpasugnod siguraw. Ay, kasla insukat kumutin iti abuyaw ti anak kaw. Jonas, agrubot kan. Pag-reportin datan iti academy. Wan nga rod, naimbaglangan ta nakapasata. Sapay lang ko ma. Tawanan ti agbalin ato bang iti panagbalin ta akadete. Wan nga rod, katsapay ko ma, tamaanusan ta. Ala, agrubot ka nga ro din. Mapanta dagos. Ada entrance test na ijay napili mi apagadalan, nanang. Awan ka di ti pagadalan asaan amasapul ti entrance test. Nung amin makapasa kami ijay, awan ti mabayadan ang matrikula, nanang. Bastit lang ti babayadan. Di, nagsaya atan nga ito kasta. Kaano nga ron ti ipapanyo? Kaduam ka di matlaang ni Eileen. Wan, nanang. May mayat matlaang. Tapno kanayon kami nga agkadwa. Ay, katlalaingan nyo nga ron anak ko. Tapno makapasa kayo. Wan, nanang. Saan tayo unay ang magastusan? No makapasaak, ito yang da nga entrance test. No makapasatan to iti exam, intagbiro kiti pagboardingan ta. Saan nga ta may mayat? No uray awan pa'y resulta, kat mangkita tan? No kas pangarigan saan ta makapasa, kapilitan nga agadal tayo ti sabali a pagadalan. Sa bagay, amangan pa'y kit dinumaawanan ta iti pagabangan. Day tangarot din na panunot ko. Narigatan no awan makita ta pagabangan ta. O sige nga Rod, inton malpas ta nga ag-exam, padasan ta ti mapanagbirok iti pagabangan ta. Ada nakita ka nakapost a bakante a boarding house. Conrado, Ay, itaman pa'y adi ka makatal na dita. Imbag, tadi ka manan na pan nagbartek. anya day ta. Numabarte ka at na maibagam. Ita ta sana ka nabartek at dalata maibagam. San ka mauawatan na bakbaketan? Kasano ko mga Rod ang maawatan nak. Kat nakurang kamay iti pan nakaawat. Say nga ron anak ta. Ay, saan ka di nga isot panunutem? Ay, adamot amuna kahit. Uray kas di alinuloko ti amuna ije pagadalan. Ang nalaing met di anak ta. Ay, maikawak tulakit day. Saanin ang makaawid day jay. Agyanan ijay PMA. Ay kat, ano santan na lakay. Imbaglakit din. Tanakita ta daytoy a boarding house. Ay, sapay ko mata makapasata. Tapno asideg ta iti pagadalan. Narigatan ka kadi kadagiti test question ijay? Medyo. Nangro na iti math. Ay, amangan nga rod na ado ti wrong answers ko.
Math sang agpaiso ti karigatan kadagiti amin na subjects. Wan nga rod. Ang jay katugaw ta. Bilibak. Nagbiit nga ilnapas na jay math. Sigurado ang math ti paborito na subject. Siguro. No apay mo't atabedak. No math ti pagsasaritaan. Adda ka din nakita yu apagabangan yu akwarto, anak ko. Addan nanang, asidag iti pagadalan ang nagtestan mi. No makapasa kami iti test, asidag lang, mabalin apagnaan, nga uray sanan nga aglugan. Ay nasayaat nga rod Tadi pa iso apaggastusan yu ti pagplete yu nga inaldaw. Wana, tapno saan akaasi ni mana nga aggasto. Kaano nga iti ipapanyo panangkita iti resulta ti test yu, anak? Kalpasan ti dua alawas nanang. Ay sumuro taktumaan. Tapno makitak mo ti boarding house yo. Tapno mabalin kun tulat ti umay amang ted iti abastaw. Nanang, tatang, kasanungay, mangrugay kami iti training mi. Ah, ay, pudok hati anak. May sakanton akadete. Wan tatang, Ay, iso nga anusan tayo pala ang tiagin na dayo. ay tumanawak di tatawa. Ta. Taipukaw amay sa nakadete ti anak kao. Ay. Kakaruba! Kaya't kung ay pakamu ka na kayo! Ani Jonas nga nako! Kitagbalintaw a soldado! Ay, agtugaw ka, Conrado. Ay, di ka lamabain iti kastangar, aramidam. Ah, Ipukpukaw makitdain. ay, anya nga itibayin ko? Kat kadite ti anak ko? Ay, uray Saan arumbang nga agpasindayag ka? Ay, sana dakas tagpasindayag, no adamot may pasindayag! Kat di kayo agdanag, nanang, tatang. Ipasigurado kada kayo ang makagradwarak iti PMA. Madaman ti panagadal ta, friend. Iso nga, anusan ta? Mabiit lang nga urayan ti panawan. Mabiit lang nga aglabas ti oras. Inton kwan, agraduar tanton, no ipalubos ti apo. Nulaket, ipas nagta ti panagadal ta. Awan papanan na, no di makagraduar tanto. Imbaglakit din, taman nakigayam dagiti kaadalan ta dito eh. Awan ti sutil. Malagip mo ka din ni Jonas nga inawagam iti Satanas? Saan mo nga ipalagip day dya Satanas? Amo pa yan no ayan na itan. Nagtuloy da nga ta anagadal ka ni Sami? No agtultuloy lat ti kalukwan na, awan lat amok. Malaksid no agbalbaliw asaan akas idi. Adamot kit di pa nagbaliw ti may sa tao. No naloko man idi, saan mat siguro itan? Ngamin, ag-mature mat ti pa nagpampanunot na. Permitiban no ko iti training. Kasta ka kadimet, isuadi ka matagtagari. Malagip ko man ni Suset. Ha? Sa dino nga tati pagad-adalan na. Anya nga ta kurso ti inala na. Malagip mo ti kanayon mo asutilen? Kayat mo kadimanen asutilen? Kanayon ko kit di na may tagtagahinap. Anya? Anya nga ti kahit asamunday ta. Di mo ko na nakailiw mo. Ha? Kabusor mo dahi jay, sana ya? Kabusor? Apay kumangay ang kabusor. Saan ko akabusor day jay anya? Bimangon kan, ngam nakatugaw kamutlatan di takatre. Di kamut agunay, gayam. Apay nga tanay tagtagainap ko ni Satanas. Ha? Agap apa kayo kadimanen iti tagtagainap mo? Saan mat? Nakaisam amasabat ko. Lisyak kumakampay idi. Nulinisyam, kawatan nga ora iti tagtagainap kat kaguram jay tao. Iti lang tagtagainap ang nakita kamayat ti isam na. Saan nga isam ti mang sutil?
Kaslaman napudno nga isem. Adda ayamat na pudno nga isam. Jak manam mo. Kaslamat na amo ti rupa na iti tagtagainap ko. Saanen akas iti kunam, alobo a nagkawas iti karnero? Baka pa ikaw, amat. Nabayag asaan ang nag-aawid ni Jonas. Ay, talaga kasta. Ti panpanunutag tapno sa anak nga agliday iti kaawan na ket nagsakripisyo para iti pagilian. Ay, dayta talaga ti trabaho ti maysa a soldado. Ti mangsalwad iti pagilian. Agam kaano nga tangag payso nga gawaid. Manipod simra kijay ket manmanon na nagawaid. Ay, manumeten atawon na ijay. Ay, kaano nga tati pa naggraduar na. Ay, sakton at talaga ti kang runaan inton graduation na. Makitak pa iti presidente. Takaaduan na ket presidente ti guest of honor. Ay, kat, ay, saan kan tumot siguron anabartag? Numadanon dayta, apanawan. Suset, saan ka di ani Mrs. Cruz? Ti masabat ta? Isong agpayso. Medyo bimakat. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Asino kayo kadiitayan na babalasang? Ay, siyak ni Susette, ma'am. Syakmat ni Eileen, ma'am. Aywan. Naan-anay ngamin ti kinabalasang yo. Saan akas idi high school kayo? Ad-ada apimintas kayo ita. Nangrona ni Susette, ma'am. Kunada abagay na ti agmuse. Si Kamat, tila ibagbagam. Napintas kamat talaga. Saan ang mailibak dayta? Dandani kayo siguro agturpos babalasang. When, ma'am, daytoy umayan apa nagtuturpos. Nagbiiti panahon. Kaano laeng di pa nagturpos yo iti high school. Ita agturpos kayo manan iti kolehiyo. Kumusta nga iti pa nag-intern mo iti ospital, balasang ko? Mayat tamat nanang. Puyat laang, numayra na iti rabi iti shift. Di kasta kanumot lang dagiti agtrab-trabaho iti call center. Rabi kanumot ti shipda. Ngamda kami, agbaliw ti shift mi nanang. No kwa, para rabi Inton kwan, bigat. Wano, malam, kasadjay. Nay, kasanungay dayta anak ko. Ije ospital nga yan ko, talo a shift nanang. Ada para iti bigat. Alas 7 aging ga iti alas 3 iti malam. Sumublat ma ti para alas 3 aging ga iti para alas 11 iti rabii. Sumublat to ti para alas 11 iti rabii aging ga na iti alas 7 manan iti bigat. Ay, kastagayam. Agsisinublat nga agpaiso. Wan nanang, kasjay ti kunada a shifting. Oy, bubangon ka ditan. Agrubwat ta, tama pantay jay PMA. Ita ti kunada graduation dagiti kadete. Alas 2 pa ilaang iti parbangon. Apag isulaeng, tagrubwat ang masapa jay pagluganan tayaw. Sana rumbeng amaladaw ta. Ay, nagsapamot daytan. Alas 4 tinagtulagan ijay markila alugan. Daya oras na nagtulagan yaw. Katwan, sakbay nga alas 4 kat agbusina dita kalsada. Ay, maturog ka pay. Basta di ka uminom iti arak, Intayo ni boarding house, nanang. Maturog kayo ijay. Tapno saan tayo ang maladaw iti graduation mi. Ay na, maragsakan ako unay anak ko. Makaturpos ka matlangan. Isagot ko kada kayo ti baligik, nanang. Umanayan apakaragsakak a makita ka nga umuli iti intablado, Suset.
ti balegek, kat balegi tayo kadamanang, Ay nanang. na, pagyamanan tayo iti Diyos. Ta sinaluadan na tayo akanayon, anak ko. Nadano nanti pa nagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamat itan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Gura, ken aya. Dito drama tayo, ti masakbayon. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.